بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna muhammadar rasulullah la nabiyya ba'dahu wa la rasula ba'dahu rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul wa 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du paraosa imin dan so'i sa'imat yang dimuliakan oleh Allah subhanahu wa ta'ala Pertama-tama marilah kita panjatkan puji serta syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala atas nikmat iman dan Islam, kemudian nikmat sehat, nikmat kesempatan yang kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dua nikmat ini kebanyakan manusia terlalaikan yaitu Nikmatan marbunun fehima katsirun minan nas Dua nikmat yang manusia terlalai dengannya banyak yang terlalai As-sihhah wal farah nikmat kesehatan dan nikmat waktu luang waktu kosong Ini alhamdulillah kita manfaatkan ketiga nikmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk beramal ibadah yang menjadi ciri khas manusia yang beriman itu semua aspek kehidupannya selalu ibadah dari hal yang paling kecil sampai hal yang paling besar kalau bisa kita ilustrasikan dari masuk WC keluar WC selalu diniatkan karena Allah Masuk WC berdoa. Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khaba'is. Keluar WC berdoa. Alhamdulillahilladzi illadhi azhaba annil adha wa afani. Sampai hal yang paling besar. Masuk masjidil haram. Keluar masjidil haram. Bismillahirrahmanirrahim. Maghfir li zunubi waftah li abuha Dan seterusnya. Jadi bagi orang yang beriman itu nikmat yang diberikan oleh Allah itu selalu dia manfaatkan untuk melakukan berbagai macam ibadah. Kemudian salawat serta salam dan tak lupa, selalu kita ucapkan untuk baginda besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa ashabi ajma'in. Para sha'imin, para sha'imat, para mu'takifin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebelumnya uh, mungkin ada baiknya saya minta maaf dulu suaranya serak-serak basah. Hmm. Karena kebetulan berturut-turut dari Senin tadi. Kebetulan lagi nuzul Quran, biasalah. Jadi suara itu Terakhir malam ini uh, silaturahim dengan uas sebelum dia ke Gandus di mana di Muhammad Isa dekat Haji Abdul Halim. Jadi saya kebetulan teman beliau di Palembang ini ada berapa orang lima mungkin kalian kenal semua itu Ustadz Toto Haryanto eh doktor kemudian ada Doktor Mukmin kemudian ada juga uh, itu di luar daerah sisanya ada orang lima itu yang berangkat bareng jadi saya alhamdulillah malam ini sempat silaturahim dengan beliau jadi cocok pula suara lana habis ada bedalu pula dari Indralayo pula ngebut pula cocok jadi mohon maaf dan kalau imam tadi kamu itu kejut Baru jadi imam Ustadz inilah ini Terparau-parau suaranya <gifat> Itu yang mati masih tertarik Kemarin itu ngisi di lapas Tanjung Rajo Tak nak putus Masya Allah Ini saya Alhamdulillah masih Diberikan karunia oleh Allah Subhanahu Wa Taala Masih bernapas Jadi beruntunglah kamu Malam ini sempat ngaji Tadi aku jengok Sebelum apa Sebelum solat Subuh itu Wow kayak apa terjadi musabakoh. Eh, ya, ini harus sejus. <laughs> Sama dulu kayak saya menjadi santri. <clears throat> Jadi kalau itikaf di masjid itu antara sudah azan sampai ke komat itu ngejar harus tembus sejus. <mulia> Panjang sih Tak tahu kadang-kadang cara masih muda, pakai kenota juit apa tidak? Yang penting tembus. Kalau saya itu sempat merasakan dua hari hotam, Mak mana lah pak, pak rasohnya. Jadi mulut ini canak, tak baca gerak. Oh, itu. Oh, oh, oh. Jadi masya Allah, ini ini kenikmatan tersendiri. Apalagi malam ini Lailatul Qadar. Insya Allah dua satu, malam dua satu yang menurut riwayat itu ya mungkin kalian sudah mendengar semua dari pencerama pencerama sebelumnya. termasuk bagian daripada malam Lailatul Qadar. Semoga malam ini Lailatul Qadar. Amin. Kalau tidak dapat Lailatul Qadar, jangan marah kamu tuh. Nah, capek-capek di masjid masih tidak dapat Lailatul Qadar. Eh, insya Allah. Tapi Lailatul Qadar itu tidak online, offline. Berarti tidak kamu. Lailatul Qadar tidak online. Artinya Lailatul Qadar tidak bisa didapat dari internet. harus offline, harus iktikaf di masjid. Jadi tak baca iktikaf online. Pakai internet tak bisa. Karena zaman sekarang ni zaman-zaman online. Seluruhnya nak di online kan. Nak kalau kaget bertemu kita, kemarin lah terasa ya, tak? Oleh Covid-19 itu suasana online. Sampai Masjidil Haram itu menyedihkan, sepi, dua tahun atau tiga tahun yang lalu. Nah kita ini kaki sebentar lagi masuk mungkin yang di bidang akademis mengenal itu masuk masa revolusi limo. Revolusi limo itu galonya nak di online kan? Jangan-jangan lagi -jangan, Nauzubillah, solat online, haji online. Kemarin sempat sempat Arab Saudi itu mengonlinekan itu itu sempat heboh itu Cuman kalau kondisi terdesak seperti COVID-19, apa daya kita? Eh, apa ada? Apa daya? Uh, malam hari ini, ya terutama kita di subuh menjelang fajar akhir daripada malam Lailatul Qadar, insya Allah kita akan mengkaji di sini. Mungkin ini sebenarnya sudah dibahas Kalau nak nyerito ke Ramadan tak lepas samu kalau. Dari penceramah pertama sampai penceramah terakhir. Tak akan jauh berbeda. Tapi tidak salahnya kita mengulang kembali hal-hal yang terkait dengan uh, amaliyat di bulan Ramadan. Ya. Yeah. Karena seluruh materi itu pasti terkait dengan uh, berbagai macam amal ibadah di bulan Ramadan. Terutama pada saat ini, pada detik ini kita masuk kepada al-ashrul awakhir sepuluh terakhir. Ini termasuk khususon. Kalau eh. bulan Ramadhan itu sepuluh terakhir itu termasuk khususon. Eh, termasuk eh, waktu yang khusus yang di situ harus betul-betul kita manfaatkan untuk bertakarrub ilallah bermunajat, memperbanyak munajat kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Pokoknya kalau dalam bahasa kita itu apa be laju. Eh dak. Apa be harus laju. Datang ke palo laju. Eh? Jangan kamu anggap sepele perbuatan amal ibadah yang soleh Jangan selalu membayangkan ibadah yang terbagus itu hanya salat. Tidak. Misalnya hanya puasa, tidak. Ada ibadah yang lain yang ternyata di situ Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam riwayatnya memerintahkan kepada kita untuk dilakukan. Toib dalam sebuah riwayatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini kita mulai dari satu buah hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim rahimahullah di dalam kitabnya sahih muslim diriwayatkan dari ummul mukminin aisyah radhiyallahu anha dari aisyah radhiyallahu anha ini istri rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang diperistri oleh beliau ketika masih muda ya salah satu istri rasul yang paling muda di antara sekian banyak istri rasul beliau meriwayatkan dan perlu diketahui beliau ini termasuk perawi yang paling banyak meriwayatkan hadis dari kalangan perempuan dari kalangan sahabiat jadi e, perawi hadis itu ada dari kalangan sahabat ada dari kalangan sahabiat sahabat itu adalah sahabat rasul yang laki-laki Sohabiat itu adalah sahabat rasul yang perempuan, termasuk sohabiat itu adalah istri-istrinya. Nah, istri atau sohabiat yang paling banyak kalangan wanita itu adalah Aisyah. Jadi, rata-rata permasalahan wanita itu riwayatnya banyak berasal dari Aisyah, terutama sekali riwayat yang terkait dengan masalah kekeluargaan masalah bersetubuh <laughs> ini ini yang paling sensitif, ya. Masalah eh uh, berhubungan antar suami dalam artian luas, ya. Bukan hanya bersetubuh saja. Dalam arti luas. Kemudian juga yang terkait dengan permasalahan kewanitaan karena yang yang bisa bertanya langsung dengan Rasulullah itu atau bisa katakan yang paling banyak bertanya dengan Rasulullah masalah kewanitaan itu adalah istri-istrinya pasti itu ya. nah maka Aisyah ini banyak meriwayatkan dari Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam termasuk riwayat ini banyak di dalamnya terkandung privasi privasi itu hal-hal yang sifatnya rahasia yang itu hanya diketahui oleh istri-istrinya atau perempuan-perempuan yang dekat dengan beliau. Di sini Aisyah meriwayatkan apa? An-Nabiya Anna sallallahu alaihi wasallam bahwasanya Rasulullah itu kana iza jaal asyru al awakhir. Wah, ini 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 ndak katik yang tahu. Eh? <laughs> Kalau sahabat itu yang tahu paling-paling perilaku Rasul ada di masjid. Ada yang ada di mes di masjid. Karena ya yang kelihatan saja. Wah, ini diberitahu oleh Aisyah. Kata beliau, kalau datang 10 terakhir dari bulan Ramadan yang itu tabda minan lailatul hadiyata wal isrin yang itu dimulai dari malam 21. Malam ini ya. Eh? Betul ya? Eh? Ah, malam 21 Ramadan. Ila nihayatis syahr sampai akhir bulan Ramadan. Eh, 29 nanti ya. Kalau orang mau mengambil yang ganjil. Tapi kita jangan gambling. Jangan berjudi, mele, mele beribadah, tak boleh itu. Kalau beribadah tu jangan mele-mele, jangan mele-mele. malam ganjil baik tikap. Malam genap tidak itikaf. Oh, itu salah itu seperti itu, ya. Ha. Apa kata Aisyah? Yajtahidu fiha mala yajtahidu fi ghairiha. Beliau kata Aisyah betul-betul bersungguh-sungguh fiha di 10 malam terakhir ini mala yajtahidu fi Yang itu tidak beliau tunjukkan di malam-malam sebelumnya di malam-malam di luar bulan Ramadan di malam-malam di luar 10 terakhir bulan Ramadan Kata Aisyah ai aktsaru mimma yubalighu fi ghairiha hunna min al-layali eh yang itu aksar lebih banyak mimma yubalighu fi ghairiha min al-layali yang kebanyakan malam-malam beliau itu Itu tidak sesungguh-sungguh Malam sepuluh terakhir di bulan Ramadan Wazalika yang demikian itu Li'izami wa fadli tilkal layali Disebabkan oleh agungnya dan keutamaan yang dimiliki oleh sepuluh malam terakhir itu. Walatulaban lilailatil qadar beliau berharap untuk mendapatkan lailatul qadar Rasulullah itu Pak Bu seseorang yang sudah dijamin masuk surga seseorang yang pernah melihat surga betul ya Itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang dijamin masuk surga yang pernah mampir ke surga pokoknya beliau itu seseorang yang sudah mendapatkan surganya Allah Subhanahu wa taala, bisa dipastikan. Tapi kenapa ibadahnya beliau itu melebihi ibadahnya kebanyakan kita? Ya, terlepas dari Allah Subhanahu wa taala telah menanamkan di dalam diri beliau itu dari semenjak kecil enggak sampai beliau mau Isra Mi'raj itu dicuci hati beliau dibersihkan diri beliau sehingga betul-betul sudah tertanam keyakinan yang mendalam akan Allah Subhanahu wa taala dan surganya. Nah, yang dilakukan oleh beliau Yazidut Ta'ah wal Ibadah. Menambah. Eh, kalau dalam bahasa kita tuh tensi ibadahnya Rasulullah itu dinaikkannya. Eh, dinaikkannya. Ketaatan kalau kalau dalam bahasa kita mak mano ni ya, tensi Rasulullah ibadah itu. Kamu baca tu bayang tak? Kalau orang sakit itu ini ada mungkin yang dari kedokteran. Beliau itu kalau kita rasa kalau lah temperatur itu la tingkat tertinggi ya dak pai. Eh? ibadah selama ini itu tingkat tertinggi nak dinaikkan lagi ke, ke tingkat yang lebih tinggi lagi Masya Allah kita tidak bisa membayangkan bagaimana beliau meningkatkan kembali tensi ibadahnya di sepuluh terakhir ini wa taqarruba ila subhanahu dan beliau berdekatkan diri kepada Allah subhanahu wa ta'ala apa itu wa ya'takifu bi musallahu beliau i'tikaf di masjid eh? kemudian wa ya'tazilun nisa menghindari perempuan ya yeah. kemudian kama buniyat riwayatul ukhra fi sahiha ini seperti yang juga diriwayatkan dalam kitab sahih bukhari dan muslim idza dakhala al-ashar dalam kitab yang dalam riwayat yang lain dikatakan kalau sudah masuk Sepuluh terakhir ahyal laila beliau menghidupkan malamnya wa aqaza ahla beliau bangunkan keluarganya wajadda kemudian beliau bersungguh-sungguh washaddal mi'zar dan menggulung sarungnya mengencangkan sarungnya wallahu alam kain beliau itu ini ini sebenarnya bahasa kias ya saking menunjukkan beliau itu bersungguh-sungguh. Toyib dari riwayat ini ada beberapa hal yang ingin kita sampaikan pada pagi hari ini. Ini pembukaan saya ya, riwayat hadis ini uh, patokan dan pijakan kita akan bagaimana Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam bersungguh-sungguh di malam terakhir 10 Ramadhan. 10 terakhir di bulan Ramadan. Yang pertama, Ihya ul-lail. Menghidupkan malam. Kana Nabi SAW, Kana yukhalitul ishrin bisalah wa naum. Jadi di semua malam terakhir itu beliau eh, biasanya kalau kebiasaan sebelumnya itu Solat dan tidur 20 malam sebelumnya itu Solat dan tidur Solat tidur Solat tidur Sama lah cak kita ni dak. Capek eh? Tapi kata beliau Pak Izaqan al-Ashru Kata sahabat Kalau sudah masuk 10 Ya'ni al-akhir Syammara wa mi'zar Beliau mengencangkan Eh Arungnya kainnya untuk menunjukkan beliau semangat. Bagaimana dalam raya dikatakan koma laylatan hatta sabah. Beliau semalam suntuk solat, solatul qiyam, solat tarawih, solat tahajud. Pecah sekarang ni kan, nah, banyak capek semalaman. Saya yakin ini. Uh, saya juga pernah merasakan dulu Iktikab Di pesantren memang betul. Kalau sudah subuh, itu ngantuknya ngantuk, sadidnya ngantuk, nian yeah. <laughs> Apalagi ditambah tadi, mungkin ayam ya, tak? ditambah minuman pula lengkap, sadid. Yeah. Tapi ingat, ada selah sebelum pajar. Nah, ini yang... mungkin ingin kita raih. Salah satunya adanya halaqa ini. Halaqa zikir ini. Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Farta'u, manfaatkanlah dengan sebaik-baiknya." Halaqa zikir itu. Ini termasuk pahala. Tapi jangan cakoya gaya ini, Dak. Gaya khutbah Jumat. Kata khutib, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Mulai kita setar nunduk Setar nunduk itu bukan nak dengar Setar apa? Setar mati ke mesin Ah ini, ini bahaya Badan capek Kalau khutbah Jumat itu Kadang-kadang itu yang aku cerita Itu pengalaman aku pak Kalau lagi santri termasuk sekarang Sebenarnya masih Kalau khutbah Jumat itu mulai setar Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Khotib mulai salam, kita mulai salam pula. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bangun pula. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kalau ditanya, kalau kita dulu tu galak lagi sekolah tu ditanya, "Eh, mana hasil khutbah tadi?" Apa materinya? Bingung. Telingo masuk tapi tak masuk kotak. Ilmu yang disampaikan oleh khotib itu. Nah ini jangan Karena manfaatnya sangat besar sekali Untuk uh, Ibadah kita Nah ini yang biasanya kita lakukan Nah Kata Rasulullah SAW Beliau hidupkan Jadi setermalam malam itu dari Dari jam berapa? Jam 6 Kalau maghrib lah ya kita buat ya. Sampai ketemu lagi 6.30 subuh Nah itu betul-betul dimanfaatkan Ini yang dilakukan Ini yang dilakukan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Nah, kemudian yang kedua yang dilakukan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam itu yuqizu ahlah lil salah, membangunkan keluarganya. Katakan, kamu mak mana kami ni itikab di masjid. Jadi tak balik bangun ke keluarga. Jadi tak pak? Kira-kira. Itikaf di masjid kamu balik lagi. Oh jadi. Ajak keluarga di rumah, anak, istri ke masjid untuk melaksanakan salatul qiyam. Saya terus terang tadi tadi kaget masuk masjid ini walaupun sebenarnya uh, uh, suasana ini biasa itu dengan melihatnya ya. Cuman masyaallah di masjid Palembang ini ini penuh penuh para mu'takifin di masjid yang subhanallah baitur rahman dikelilingi oleh Al-Qur'an ini. Ini sebenarnya prestasi yang besar ya. Mungkin di masjid-masjid yang lain tuh ada, Pak. Cuman satu dua. <laughs> Ndak sebanyak ini. Ini selepel Masjid Agung caknya ini. Tadi tadi aku lewat Masjid Agung jam berapa tadi? Jam 2.30. Lewat Kota lagi ini. Di Mataram itu lagi apa? Lagi ada tawuran apa? Di Mataram itu masih. Ya Allah, ngeri juga tadi. Mau pentungan belamburan budak-budak Oh ya Allah, aku bilang kalau mereka ni tawuran di masjid lemak-lemak tak? Tawuran dalam artian macam Quran. Ini tawuran di jalan. Lewat jalan lurus Sudirman Tejengok pula Yang lagi ikhtikap di jalan motor-motoran Astagfirullahaladzim Ini Alhamdulillah Bertemu di Masjid Baitul Rahman ini Semuanya dalam kondisi Ikhtikap baca Quran Tadi sebelum sholat tadi Kayak tawon gitu ya Nah ini salah satu kelebihan Yang harus dipertahankan Nah kita jangan sendirian kalau baca keluar gona diajak ada anak minimal kamu ada anak laki-laki aku malam ini bawa nih anak aku nih sama ponakan duit kok di belakang Beplembang. walaupun sebenarnya niatnya kadang awalnya takut di tengah jalan juga <laughs> takut kalau ada apa-apa jadi berdua bawa anak juga Mangun ke jam jam 2 tadi berangkat nah ini harus dibiasakan. Istri juga diajak. Sederhana Pak pekerjaan ini tapi inilah salah satu uh, yang membuat kedekatan kita kepada keluarga. Nah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam membangunkan keluarganya di 10 terakhir. Diriwayatkan dalam riwayatnya beliau mengetok Yatruk Fatimah wa aliyan. Jadi beliau ketika malam 10 terakhir Rumah Ali bin Abi Talib Beserta istrinya Anaknya itu Fatimah tu Zahra Itu diketok Kum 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 Cak <laughs> kamu bangun ke wang sahur itu lah Kum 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 Ini dah diketok Ayah kata kamu anak aku di Jauh di Indralayo sana Aku di Palembang Nak ke Indralayo ni kan Zaman sekarang lah canggih woy. Telepon Ya eh, tak Ah, miss call. Eh, zaman sekarang tu lah canggih. Nak bangunkan anak itu, tak mesti nak ke Indralaya ni. Tak mesti nak ke Mubah ni. Kalau anak kamu di Mubah. Kalau anak kamu misalnya di Amerika, nak ke Amerika ni, tak mesti di miss call. Nak mohon maaf kaki kalau bapak miss call malam-malam yo. Ditelepon dulu dinyuk tahu. Ngapo pak? Malam ini sepuluh terakhir. Bapak kalau nak ngetok rumah kau ke sana jauh gino. Nah paling-paling bapak bisonyo miss call. Nah, ini sederhana, tapi ini bermanfaat. Coba bapak ada tak di sini yang menerapkan metode itu? Ah kalau belum, bisa diterap ke besok. Sebelum terakhir nih bay, miss call anak kamu tu. Ayo nak bangun, bangun. Terserah dia nak ke masjid apa tidak Di rumah cukup jadilah Sederhana Tapi ini bentuk perhatian kita kepada anak Untuk beribadah Beribadah kepada Allah subhanahu wa ta'ala Nah ini yang dilakukan oleh Rasulullah Sallallahu alaihi wasallam Yang kedua Ini yang kedua eh. Kemudian yang ketiga Yang ketiga ini Oh iya di yang kedua tadi, ada perintah dalam Al-Quran itu jelas. Wa'mur'ah laka bis-salah. Perintahkanlah keluarga kamu itu untuk menunaikan solat. Solat tahajud. Ya, kalau kamu nak ngenjuk iftar, lah sudah. Mungkin kamu lah terbiasa. Sekarang kamu nak ngambil pahala dia solat. Ya tak? Kalau dia sholat itu gara-gara kita yang membangunkan Masya Allah Ini merupakan salah satu cara yang jitu Untuk menambah Tadi yang dikatakan oleh Rasulullah Sekecil apapun ibadah Itu kita harus heros Harus tamak Terutama di sepuluh terakhir ini Dilipat gandakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala Nah Ini ada juga dalam riwayat yang lain Rasulullah sallallahu alaihi wasallam eh kalau dalam bahasa kita itu Mercek ke pakai banyu. Mangunkan itu. Ya. Eh, dikit baik, jangan nak kamu siram pakai banyu sember. Ah, oh, bubunuan. Dak cak itu nian, Pak, caranya. Eh, keluar bahasa Palembang. Ah, ah, cak gaya di pondok. Jadi kami dulu pernah dibangunkan oleh ustaz itu. Ya tapi lah kemalakan pula ustaznya itu. Jadi sember itu dimasukkannya ke rinsau. Mengenya kudaknya. Jadi rombongan kawan-kawan yang dah galak bangun itu. Diuntalinya banyu sember itu teluncat. Eh? Mada ibu lah kita nak nyirami keluarga model mak itu. Cukup dengan percikkan matanya pakai banyu. Nah di dalam kitab Muat juga dilakukan oleh Umar bin Khattab kepada keluarganya, Aikozoh Ahlah, as-salah, as-salah kata Umar bin Khattab, membangunkan keluarganya untuk melaksanakan so salat. Kemudian yang ketiga, nah yang ketiga kita masuk yang ketiga, kanan Nabi saw yashuddul Mizar, Ya Sudul Mi'zar ini terjadi perbedaan tafsir, multi tafsir. Ya, terkait apa namanya kesarung itu ke sarung itu dak. Tapi yang asah yang paling kuat di sini Rasulullah itu meninggalkan kasur. Dalam artian bahasa halusnya meninggalkan is, istrinya. Untuk yang lapunyo istri. Ada. Ya, eh, untuk ngelung kata istri mana jadi pak? Kira-kira Ninggal ke apa? Ya ninggal ke kasur bisa Tidak Karena kasur itu sesuatu yang Membuat kita terlelap Dan tidur sehingga lupa Zikir kepada Allah Subhanahu wa ta'ala Dalam riwayat Anas bin Malik disebutkan Wa tawafirashuhu wa'tazalan nisa Beliau itu menjauhi istrinya dalam artian sementara serta i'tazalan nisa dan juga meninggalkan is istrinya untuk khusus beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala walaupun dalam riwayat itu Al-Qur'an juga membolehkan kepada kita yang sudah suami istri untuk mendekati istri tapi Jangan kita istimta bil mubah. Kalau dalam riwayatnya itu jangan terlalu terlena dengan hal yang diperbolehkan. Alangkah baiknya kita terhubung dengan Allah Subhanahu wa taala. Kita khusyuk menghadap Allah Subhanahu wa taala. Kemudian yang keempat yang dilakukan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ta'khiru al-fatur ila sahur. Apa itu artinya? Rasulullah itu kalau la masuk 10 terakhir itu mengakhirkan makan. Makan berat. Sampai sahur. Jadi beliau pas berbuka maghrib itu dia makannya sedang bae. Aidah. Eh, paham maksudnya Makan sedang, jangan makan berat. Kenapa? itu berakibat kita sulit untuk beribadah. Melap maghrib nyambar, pagi sore, ada rendang bulok. Apa tak senak kita maca Quran? Ini salah satu mungkin yang dimaksudkan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Men maghrib lah nyambar kambing guling, ada nasi Arab. Terakhir-terakhir ini banyak buku-buku lemak-lemak. Apalagi lagi rasa Rahman ini yakin aku lemak bukunya. Aduh nian pak. Ha, ah, itulah aku bilang itu. Tambah jadi gitu. Ha, ah. Kira-kira. Mak mana itu. Kalau lah buku lemak itu apa nak disambar. Aja kamu. Kiai ustaz. Mak mana nak ninggal kenyang itu. Mubazir. Nah ini terserah. Kepada individu masing-masing. Ya kita serahkan. Tapi kebiasaan Rasulullah dia menunda makannya itu sampai ke sahur. Karena ketika perut tidak terlalu penuh isinya, itu bisa melaksanakan berbagai macam bentuk ibadah. Baca Quran nyaman, solat nyaman, bangun pun cepat kalau tertidur untuk solat tahajud. Nah kebiasaan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam seperti itu. Jadi dalam riwayat itu apa kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Yaitu waja'alal isya' sahuran. Waja'alal asya' sahuran, bukan isya'. Waja'alal asya' sahuran. Beliau menjadikan makan malam atau makan besaklah kalau bahasa kita itu sudah makan itu yaitu ya? ketika waktu sahur. Jadi ditunda makan nasi lauk lemak tadi itu sampai waktu sahur. Ini di sepuluh terakhir. Eh, di sepuluh tera, -ah, di sepuluh terakhir. Kemudian yang kelima, Irtisaluhu bainal asya'i Apa artinya itu? Beliau ikhtisala bainal azana ini, yaitu beliau mandi antara azan maghrib dan azan isya'. Nah aku dah tahu ini di dunia kedokteran Katanya mandi Maghrib sore itu bahaya Cuman Rasulullah kebiasaan Beliau ini untuk 10 terakhir Itu mandi Eh mandi Untuk Badannya itu biar segar kalau ya Untuk beribadah di malam hari Itu dalam riwayat itu dikatakan bahwasannya kata beliau Itu dalam riwayat yang disebutkan wa ha. gitasala bainal azanain jadi beliau itu mandi antara dua azan jadi antara solat azan maghrib dengan azan isya beliau itu mandi jadi kamu kalau kalau sore-sore itu usahakan jangan mandi dulu so, sebelum terakhir itu ya eh. tapi insyaallah para muktakin ini aku lihat ini fasilitas di masjid ini Sangat memadai kalau dalam bahasa tu VIP masjid ini belakang itu kujengok itu masya Allah itu dah apa apa ditunda dulu mandinya maghrib eh apa pas bebuko sebelum asar itu apalagi kalau nak bersikat gigi kan makruh Makruh lah kalau sore sore itu kita sikat gigi terasa lemak lemak walaupun nodol men sore itu lemak serasa makan permen nodol kunya-kunya dikit. Nah, itu ditunda dulu sampai sudah azan maghrib bebuko kendaknya yang dicontohkan oleh Rasul ini jangan dulu makan nasi, makan kurma baik kalau kolak-kolak dia kolak, jadilah. Ah, ha, sudah tu mandi, bacalah Quran lagi. Makan malamnya kapan? Lah masuk waktu sahur. Cak jam 3 atau jam 4. Ah, sahur langsung. Nah ini kebiasaan Rasulullah pada saat 10, ter 10 terakhir bewa. Kalau dari yang pertama. Ay. Apalagi kalau misalnya. Cak kondisi kita dulu pernah. Sama lah mirip miktikab ini. Biasa ada ma'idah rohman. Tak katik lagi jatah makan daging. Makan kambing guling itu. Kalau tak maghrib. Sahur tak katik jatah itu. Mak mana itu Ustaz kata kamu. Kira-kira. Nah ini tentunya kalau memang jadi kesepakatan bisa disiasati lemak kemakan sahurnya ora oh maghribnya sederhana jangan terlalu berat untuk 10 tera untuk 10 terakhir nah ini yang kelima kemudian yang keenam nah ini yang yang menjadi puncaknya ibadah orang ketika 10 terakhir itu apa al-i'tikaf ya i'tikaf dalam riwayatnya fi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam disebutkan i'tikaf di setiap bulan Ramadan ya asratu ayyam 10 hari beliau i'tikaf seluruh aktivitas itu ditutup kata kamu mano kami ini Pak pegawai PNS di bank mana nak etikap Kecuali di, di masjid itu ada pinjir print pula <laughs> Absensi pula ha, ha, Nah itu model mana Ustaz Ya Yakinlah juga pekerjaan itu akan mendatangkan pahala Mana yang prioritas Di sini kita ngambil yang prioritas Kalau etikap itu bukan hal yang wajib Ya tak kalau ada pekerjaan yang wajib harus kita lakukan, utamakanlah dulu pekerjaan. Ya sudah, tak bisa etikap hmm, siang hari karena pekerjaan. Silakan etikapnya di malam hari. Ya, maghrib, solat tarawih etikap, niatkan etikap, masuk masjid. Pas tadi agak waktu, waktu duha balik, berangkat lagi bekerja. Nah itu okey, tak nah, ada masalah. Ustaz, apakah itikaf itu harus mutatalian atau berturut-turut? Tak boleh putus, tak katik masalah. Kita jangan jangan terlalu berpikiran ini ya. Akhirnya kita meninggalkan pekerjaan yang wajib. Tentunya itikaf itu bisa kita lakukan. Keperinya itu masuk masjid ini sebentar baik kita niatkan itikaf. itu juga masuk pahala i'tikaf karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sendiri dan Allah Subhanahu wa taala la yukallifullahu nafsan illa wus'aha Allah tidak akan memberikan sesuatu yang manusia itu tidak mampu. Nah, ini keenam hal yang kurasa yang penting harus kita lakukan pada saat kita berada di al-asyrul awakhir, 10 malam terakhir. dan ini sebenarnya sudah sering disebutkan, saya yakin ini sudah diulang-ulang dari pertama apa namanya bulan Ramadan, tapi tidak masalah. Tambah penguatan dan kita tambah paham sehingga kita bisa mengerti apa yang harus kita lakukan pada 10 terakhir di bulan Ramadan. Toyib uh, ini uh, materi uh, yang kita sampaikan kalaupun nanti ada yang ingin ditanyakan silakan. kita diskusi bersama. Kalau itu bisa kita jawab, kita jawab secara langsung. Nanti kalaupun tidak bisa, nanti kita tunda dan akan kita sampaikan ke pengurus masjid tentunya jawaban yang pas untuk pertanyaan-pertanyaan tersebut. Mohon maaf atas segala kekurangan dan kepada Allah Subhanahu wa taala kita semuanya mohon ampun. Wabillahi taufik wal hidayah wa wal inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.